Rong rup arlo chingthur nangji pulo tangte kechengsi lake tovar melang henlo akethenei lo, akenangsot lo. Bonta Bampathar ahavar kedo Sakuli Langtuk Tisso arong meter 500 sose kedam kevang atovar kahingno parpik ajok kedam kevang akesung aputhak kedamtang MLA election aphrang sand gravelling atovar kehangdun ateng tongsekot pen tovar keselam pipon thek apot rong arat atum pen Kesop Timung aphan kachoro pajirpon. Jangmipo chiklo niphai 13 arni lakha 16 Mahamaya MAC constituency keparlo Bampathar polling station angkang kedo Sakuli Langtuk Tisso arong meter 500 sose ajak atovar kahingno parpik ajok kedam kevang kasiksak thektik puthak kedamtang MLA election aphrang Assam Pradesh BJP ST Morcha dunmeiphu Kesop Timung bangso arong kahumri dam ahut kachiningri dun ateng alanglita Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA candidate mate EM Lunsing Teron atum pen chingki chethan ponsi sand gravelling atovar selam piponlo. Bangso atovar tongsekot pen kaselam pipon thek aputhak Sakuli Langtuk Tisso arong amekar asar Lakhiram Ronghang, Renumai Tisso, Khonsing Tisso, Longki Hanse anparta rong arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA candidate Lunsing Teron mate EM Lunsing Teron lapen Kesop Timung aphan kachoro pajirpon lapen kethirthip paver block atovar sitame prapjin pen nangselam piponvek tha pusi kachiningri padoponthu. Nelitum kedamtang dak Langtuk Tisso arong ningkan 7 aphrang nelitum dak kachinghon nei alangli Lunsing Teron sir tame labangso nelitum atovar itum arong aphan kedo keboi nangkangjinso theklongsi labangso rebis nangthiar pilo sita ningkan 8 an damjuilo. Ta labangso pen non MLA kilik labangso aphrang aphrang nelitum along alangli la mondol abitung pensi la alangli Kesop Timung alangliphan dak van-iklo. Lapen nelitum arong kadokave rat do-an nelitum chiningri dunlo. Lasi non la barla apor nelitum kachelat kesung thepikji, lasi nangli asap o lake dongklang aphan nangli nangrap tha pusi alangli Kesop Timung sir ahin pen tame nangrap tekanglo. Lasi alangliphan tame suri suri akardom pilo. Lapen ke dak nelitum Langtuk Tisso arong arat pu abangke atok dundun kok ama, nelitum abangke dak kesung keboi ta do, lapen ke dak ke flood area. Lasi labangso flood area pu along abangke nelitum dak non nelitum field along tame ba labangso atovar non alangli Kesop Timung hai nangpitekang asap o tame, dumper humi hum tame alangli nangpitekanglo. Labangso itum barla apor lo putang chedi achainong achelong amonit pen mane kachelat kasiksak dopik inghan tame 1 foot 1.5 foot asonsi dodo. Ta penang abang nelitum asap o jokpo la penang abarla apor abangke. Sitame neli alangliphan tame lasi suri suri akardom pajir-iklo. Lasi non la nelitum dak Mahamaya homosti alangli Lunsing Teron sir non MLA a-candidate kemandun. Alangli tame nelitum aphan nanghonpik, lapen kadokave ahormu tame nangpajirlo non dak nelitum arong hala Assam Dorson ahem tame nelitum longdunlo, lapen ke la Rongker ahem tame longdunlo, lapen ke la ICDS ahem tame nelitum longdunlo, lapen non nelitum kehang tame alangli nangpiji pusi nangchechak, lasi labangso tame alangli tame nanglangpon nangpo. Anto. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.